ʻEiki ʻeku meʻakai he taimi kotoa. ʻA he pongipongi neongo ʻene momoko, teuteu ʻeku meʻakai mo langa ki he ako. Talangataʻa naʻe lahi hoʻo kātaki, ʻo akonaki e kāpasa ki he moʻui. Mālō faʻē hoʻo fua au ʻi ho manava, māhina ʻe hiva mo hoʻo feʻao mo e faingataʻa. Mālō faʻē hoʻo tauhi au mo e fanga tehina, kuo fuʻu tangata pea mahino ia ʻe hula hoʻo ʻofa. Tuku pē muʻa ke u kiʻi talatalanoa pē, he anga ʻeku manatu mo e misi ko siʻeku faʻē. Akonaki kei ongo ki hoku mafu, ʻEiki ē siʻi tāpuekina siʻene feilaulau. Right now at Woolworths. Praise God. Hallelujah. Wow. I'm pretty sure we can do better than that, church. Praise God. Hallelujah. Amen. Ko e kiʻi faingamālie ko eni kātaki atu pē he kiʻi tuai ʻemau polokalama. Pea ʻoku sai pē he ko ʻemau ʻaho, hē? You know, the women, we always gonna be late. We say 1 hour is 2 hours. And plus, we Tongan. So, we go with the flow, hē? Ko e kiʻi taimi ko eni, ʻoku ou kole atu ki he faʻē kotoa pē. Pe ko e faʻē koe he Petelihema, pe ko e faʻē ʻaʻahi koe, ʻoku ou kole atu kia moutolu kātoa ke mou meʻa atu ki mui. Ko e kamata eni ʻemau kiʻi polokalama. Fakafetaʻi. And while Sarah is gonna play the song, we just like to take this moment, ko e kiʻi faingamālie ko eni, to honor our mothers today. And ko e kiʻi entrance pē eni ke acknowledge e fanga faʻē kotoa pē ʻo Petelihema ʻi he taʻu 2026. Pea ko e kiʻi fasi pē eni ke taki mai nautolu he youth ki heʻenau nofoʻanga, pea toki kamata leva ʻetau polokalama Sāpate Faʻē taʻu ni. Mālō. Ko ia. ʻI he momeniti ko eni kuo mou maau mai. ʻIo. So Sarah, will Sarah play the song? ʻE taki mai ʻetau hoa, ʻetau faʻē fakalaumālie, Sister Ana Fehoko Siale. Taki mai ki heʻene nofoʻanga. Kamata mai, fononga mai fanga faʻē. Fakafetaʻi. Pasipasi mai. Amen. Fakafetaʻi. Ko Sister Hola Naufahu, siʻi taki mai testimony, ko ʻemau guest of speaker eni he ʻaho ni. Sister Hola Naufahu, pasipasi mai. Fakafetaʻi. Hoko ai mo siʻi Seletute, siʻi lava mai, pasipasi mai. Fakafetaʻi. Hoko mai ai, ko ʻetau vasi koula eni, taha eni ʻetau ngaahi vasi koula ʻetau siasi, Sister Mele Palelei, taki mai Taniela. Fakafetaʻi. Hoko ki ai ko ʻetau hoa, ʻetau tokoni faifekau, Sister Liona Vai. Tau fakafetaʻi, fakamālō, tau kei kau mo e fanga faʻē ko eni he taʻu ni. Mālō ʻEiki. ʻIo, hoko mai, tau siʻi taki mai, siʻi taki e women ni. Siʻi taki e women ni ko Sister Saloni Vakaahi, siʻi taki mai ʻe Kiko. Fakafetaʻi. Hoko ai ko siʻi kau eni, kau kōmiti eni ʻo ʻemau department ni, ko Sister Meleana Tupou, siʻi fakafofonga mai, siʻi taki mai ʻene ʻofefine, taha pē ʻene ʻofefine, ko Moʻunu, haleluia. Fakafetaʻi. Hoko mai, tau siʻi heni pehē foki kia Sister Lamu Vai, siʻi heni pē mo ʻene hoa ʻofaʻanga, ko Tofa Vai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heni foki mo Moli Kula, ʻoku siʻi fakafofonga mai pē Solomone Kula, fakafetaʻi. ʻIo. Pehē foki Sister Heu Vakaahi, mo siʻi Sarah Junior, fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻi heni foki mo ʻemau tauhi paʻanga ko ʻemau WMA ko Sister Kātaki Siale. Siʻi taki mai, fakafofonga mai ʻe Tini, fakafetaʻi. Fakaʻosi. Siasi ko Sister Moana. Siʻi taki mai ʻe Laione, fakafetaʻi. Ko ia ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō ki he ʻEiki, ko e fanga faʻē ni neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni he taʻu ni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi faʻē ʻo Petelihema ʻoku nau siʻi vakai mai ki heʻetau laivi he ʻaho ni, ʻoku mau siʻi talitali lelei moutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, pea fakaʻamu ke mou maʻu ha Sāpate fiefia he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou teu fakaafeʻi leva e kau tā meʻa mo e worship band ke hoko atu mo ʻetau polokalama he efiafi ni. Tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻAi ke toe leʻo lahi ange, ʻoku lelei lahi ʻa Sihova. Ko e lau ia ʻe Sister Saloni, ko e moʻoni lahi. Amen. ʻOku lelei maʻu pē ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻEtau fevanavakaiʻaki he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua taʻehāmai. ʻEne kei fakahaofi mai ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. ʻO tau aʻu mai ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou toʻotoʻo mai e kiʻi folofola ko eni e Saame. Saame 136 vahe ʻuluaki, ʻoku tala mai, mou ʻatu ʻa e fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku angalelei ia, koeʻuhi ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Amen. Ua, mou ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Amen. Kāinga ʻi he tui ʻi he efiafi ko eni, ʻoku moʻoni lahi e lau ʻa e Saame, ʻoku tolonga maʻu pē ʻa e ʻaloʻofa ʻa Sihova ki heʻetau ngaahi moʻui. Amen. Ko ʻene ʻaloʻofa ē, tau fehangahangai he ʻaho ko eni. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua taʻehāmai, ʻene taulama hā mai ʻa e moʻui ko eni naʻe taʻeʻiloa ke u aʻusia mai e ʻaho ko eni. Totonu ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ʻa Liona, kae ʻumaʻā Mele, Hola, fanga faʻē ko eni, Saloni, Meleʻana. Pehē ki hoku tokoua ko eni ko Simaima. ʻIkai ke u hanga ʻiloʻi ko ia naʻa ku faʻa haʻu pea mo Levu pea mo Soni. Ko honau ʻapi, haʻate hoku hanga mai pē mei Kauhala Taha ko homau ʻapi. Ko ʻene faʻē, tamai ʻene faʻē ko e Felemea, ko e fāmili ofi ʻeku faʻē. Tamai ko e taʻahine ko eni, taʻahine talavou naʻe kau ia he misi he taimi ko ē ʻi Tonga. Pehē ko hono ongo tokoua. Pea toe taha naʻe poto. Ka ʻoku ou ʻohovale, ʻohovale fakalea atu ki ai, tuʻu he uike ʻosi. ʻOku ui atu pē hono hingoa kuo hanga mai. ʻOhofua ia au ʻoku talaange ki ai. ʻAu ki ai, tala mai ko ʻene manatuʻi. Ko ai atu pē kuo ʻohofua ia au ʻo ne toki ʻilo. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, kāinga ʻi he tui he efiafi ko eni. Fakamālō lahi ki he ngaahi tamai ʻoku nau meʻa kotoa heni, pehē ki he fānau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻetau hao moʻui mai he ngaahi ʻaho ko eni. Pe fēfē ʻetau ngaahi tōnounou, ka no one perfect. Ko e lau ia ʻa e pālangi, no one perfect. Ko Sihova pē taʻe ʻi ai hano ʻila mo hano taʻemele. Ko neongo ʻetau tō mo humu ʻa e faingāue ʻa e ʻEiki, ka ʻoku tau feinga pē. Tau tōnounou, tau kole fakamolemole, ʻoku ne kei fakamolemoleʻi pē kitautolu. Mālō ʻEiki. ʻOku ou saiʻia maʻu pē ke u lau e kiʻi veesi ko e 133, vakai ki hono lelei ʻa e nofo ʻa e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻIo. ʻOku ou fakamolemole ki he fanga tokoua ʻi he tui, ʻi he Siasi ʻo Pēteliema, ka ʻi ai haku ngaahi tōnounou kuo pā atu kiate kimoutolu. ʻOku ou saiʻia maʻu pē ke kole fakamolemole he fale ʻo Sihova. He kuo ʻafioʻi ʻe Sihova hoku loto neongo hoku faʻahinga anga, ka fefine ʻofa ʻana. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu fanga tokoua, hangē ko Lamu, fakafetaʻi. ʻEtau fesiofaki pehē ka ʻila. Fakamolemole kapau ʻikai ke u laveʻi atu mo ia, mou ʻona ke toe tuʻusi mai ʻeku lea. Pea te u lea pē eni ke aʻu ka nai ke ʻosi ai pē malanga. Ko ia ai ʻoku ou kole atu ki he ongo ʻasa ke na meʻa mai ʻo tānaki ʻetau meʻaʻofa mo ʻetau vahehongofulu. Pea ʻoku ou kole atu eni e kau hiva kia Saloni ke nau huaʻi mai ha foʻi hiva. Ko ia pē, mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau ʻoatu e fakamālō mo e kolōlia kiate koe ʻEiki, koeʻuhi pē ko e tokotaha kotoa pē naʻa nau fili ke nau foaki ke tupulekina ho puleʻanga ʻEiki, ke tāpuekina ʻenau moʻui mo ʻenau fāmili. And everyone else that didn't have the opportunity to. We thank you. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. And everyone says, Amen. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei lahi ʻa Sihova. ʻOku talamai ʻe he tohi ko e Ngaahi Saame 150 veesi 6: Ke fakamālō kia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mānava. Ko ia ʻoku ou kole kiate koe, kapau ʻoku ke kei mānava, kātaki muʻa ʻo meʻa hake ki he malaʻe. Meʻa hake ki ʻolunga ke tau teu ʻetau hū mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Talamai heni veesi ko eni, ko ʻetau moʻui ko e meʻaʻofa ia mei he ʻOtua. Amen. Ko ia ē, kapau ʻoku ke ala ko fatafata pea ʻoku kei tā ho mafu, appreciate it. ʻOku ou kole atu ke mou meʻa atu ki he ngaahi faʻē mo ha tokotaha teʻeki ke sio ʻi he uike ni. Lulululu, talaange kia nautolu ʻoku ke talavou. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 lift Jesus higher. Higher, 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 lift Jesus higher. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Lower, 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 step lower, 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 step lower. Hallelujah, hallelujah. Gloria Jesus. That is our praise and worship for this evening, Lord. We pray and thank you for every mother that be with us tonight, for Bethlehem Church, Lord. We pray that you will breathe life into the person that will be declaring your word today, Lord. We thank you for the opportunity to have the breath of life to do your work, Lord. And we pray all this in the mighty name of Jesus, and everyone says, Amen. Ua ʻemau polokalama, ʻoku ʻi ai ʻemau talaloto ʻe ua. Pea ʻe ʻuluaki tuku e faingamālie ko eni kia Sister Lamuvai. Tau pasipasi mai, tali lelei mai e faʻē ko eni. Fakafetaʻi. Thank you for this opportunity. This one. Ko e kole atu pē ke tuku mai pē ke u ʻai fakapālangi atu pē ʻoku. ʻOsi mahino. ʻOsi mahino ʻosi ʻalu e kau faʻē ia Pētelihema straight to heaven. Ka ko e ʻai pē eni ia, I want the youth to understand ko e hā e ʻuhinga ʻa e faʻē. So there's a common phrase that we often hear, which is, "A mother's work is never done." When I was asked to share a few words about mothers today, I found myself thinking about different languages a mother speaks. We often think of the grand, the sweeping gestures, and sometimes the shout from the mountaintops. But I look back in the influence of the women in my life, that a mother's love is usually written in the smallest, quietest details. The love of expressing the language of sacrifice, the late nights, the early mornings, and the way a mother would constantly put her own needs to the bottom to ensure that her child's list is completed. The love is expressed in the language of prayer. I think many times I find, many times I think of, I would see my mother and spiritual mothers here, sometimes in a corner, just whispering and saying a prayer. Long before we knew that we needed a breakthrough, our mothers already at the throne of grace, petitioning for our peace. In the Bible, we see that God describes his own comfort using imaginary of a mother. In Isaiah 16, verse 13, he says, "As one whom comfort, so I will comfort you." To me, that is the highest calling of motherhood, to be physical, candid reflections of God. Mothers are often the first place where we learn what grace looks like. They're the ones who see us at our worst, in our tantrums, our mistakes, and our rebelness. Yet they never stop loving us and looking for the best. Today, we don't just want to celebrate the woman who gave birth to us, but we like to celebrate the mothers in Bethlehem, the aunties, the grandmothers, the mentors, and the friends who stepped in and grasped the lives and nurtured and scorned us when we needed. The unconditional love. To the mothers who are tired, we see you and we thank you. Remember, you're the heart of the home. Ngaahi faʻē, manatuʻi maʻu pē ko koe ko e mafu ʻo e ʻapi. When you feel unseen, know that the small things that you, like tucking your child to bed and just a steady "I love you" is actually a big thing. When you feel you haven't done enough, look at the family leans on you. That lean is a testimony of your strength. To the women who are mothers going through grief or waiting on a promise, we pray for you. And to the woman who has shown the hearts through Jesus through our daily lives, we honor you. Thank you for the hand and the feet of God's comfort in our lives. Happy Mother's Day to everyone, and humbly say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau kole ke tau toe ʻohake ʻa e pasipasi fakaʻofoʻofa ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e faʻē ko eni, kau ʻene faʻē, neongo naʻe fuoloa pē maʻu lotu ʻa e faʻē ko eni ʻi he siasi fakaPenitekosi. Ka ʻoku tau fakamālō ki he ʻEiki koeʻuhi ko e meʻa fakaofo ʻoku fai he ʻOtua he moʻui e faʻē ko eni. ʻAho ni, kuo tuʻu e faʻē ko eni mei muʻa ʻo talaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ne fai heʻene moʻui. Ko ia ʻe tau fakafetaʻi, pea tau toe ʻohake pasipasi. Fakamālō koeʻuhi ko e ʻEiki ʻi heʻene fai meʻa fakaofo he moʻui e faʻē ko eni. Ko ia ai, ʻikai ke tau toe fakalōloa, ko e hoko atu ko eni ko e ʻaitemi mei heʻetau toʻutupu, mei he youth, kia Sisitā Mata pehē foki kia Molo, kapau ʻoku maau homou youth he ʻaho ni, fakaʻilo mai ʻoku maau Mata. ʻIo, tau ʻohake e taimi ko eni tuku atu kia moutolu, pea hoko mai he tuʻa ko eni ko ʻemau talaloto fika ua, ko e faʻē ko eni Sisitā Moana Veʻehala. Amen. Fakafetaʻi ko ia, tau toe ʻohake pasipasi ki heʻetau toʻutupu ʻi heʻenau foʻi ʻaitemi fakaʻofoʻofa kia mautolu fanga faʻē. Ka ke toe tuku fakalōloa ko eni, fakaafeʻi atu ʻa e faʻē ko eni ko Moana Vehana. Ua ni, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku fakamālō ki he taki ʻo e WMA pea mo kimoutolu hono kātoa, tau tamai fakalaumālie mo hono tokoni, mo hono fāmili. He mahalo ko ha fuofua taimi eni ke u tuʻu ai muʻa he Siasi Pētelihema pea ʻoku ou lau tāpuaki. Fakamolemole kapau ʻe ʻi ai haʻaku tōnounou. Not like my sister Lamu. Lamu will be speaking English, I will damn speak in Tongan. Te u lea fakatonga atu pē kia kimoutolu, and I will try my best. Te u kamata atu. Tapu ki he Laumālie ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni, ʻi hotau lotolotonga. Pea tuku pē muʻa ke u hao atu ai mo e lotu kuo ʻosi kamata. Kae ʻatā moʻoku ke u talatalanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne tāpuakiʻi ʻaki ʻeku moʻui. Ko hoku hingoa ko Matamoana Vehala. Ko e ʻofefine au ʻo Fusie Hei Motutapu. Pangai ʻOua, Haʻatou, Haʻapai, Lapaha, Haʻateiho. Naʻa mau hoa ʻa Fusie Vehala pea mo hoku tangataʻeiki ko Sosaia Lausiʻi Vehala, Vaipoa Niuatoputapu, Havelu, Folaha. Naʻe ʻikai ke na ngaohi au, ka ʻoku ou maʻuloto pē ʻa e hisitōlia ʻo ʻeku mātuʻa. Naʻa ku papaea mai ki muli, nofo ai ha taʻu lahi. Pea mau hoa ai ʻo ngāue ai ki he puleʻanga ʻo Nuʻusila. ʻI heʻeku tuʻu he taimi ni ʻo sio atu ki mui, ko e ʻEiki pē naʻa ne taki mai au. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo nofo ai mo ʻeku kiʻi fānau ʻe toko fā. Ka ke hanga pē he ʻEiki ʻo ʻofaʻi au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki naʻa ne fai. Naʻe ʻi ai pē kiʻi veesi folofola ʻoku ou toʻotoʻo mai ke u vahevahe atu kia kimoutolu, ʻoku ʻomi ia mei he tohi ʻa Hōsea. Vahe 4 pea ko hono veesi hono 6 ʻoku pehē: Kapau he ʻikai te ke tauhi ʻeku fono, ʻo fai ʻeku ngaahi fekau, he ʻikai tokanga mai ʻEiki ki hoʻo fānau. Mothers, neongo kapau ʻoku ke tokotaha, I don't know what you go through. Ko au ʻoku ou tamai mo faʻē ʻi ʻapi ki heʻeku fānau. I raise four kids by myself and God. And I'm proud of what happened, I go through with it. ʻIlo ʻaho ni, ʻoku ou fiemaʻu au ke u hiva. Pea ʻoku ou kole atu kia Sela ke ne ʻai mai e lea ʻeku hiva. Kau hiva ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. ʻOua te mou ʻita ka tatali ke ʻai ʻeku. Mālō māmā. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Ko e hiva te u ʻamanaki ke u hiva atu maʻa kimoutolu he ʻaho ni. ʻOku ou saiʻia he words ʻo e hiva. The wordings of the song ʻoku soothe with me, ʻoku ou saiʻia ai. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u hiva atu e foʻi hiva kia kimoutolu. Kapau ʻoku ke, do you know the song, you hiva mai ke ta hiva. Pea ko e hiva eni. Kātaki. Toe lahi atu pē. Sio au ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Ko sio au ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Ko e nāunau mo e lelei ʻo e ʻEiki. Ko e nāunau mo e lelei ʻo e ʻEiki. Sio au ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Ko sio au ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Nāunau mo e lelei ʻo e ʻEiki. Ko e nāunau mo e lelei ʻo e ʻEiki. ʻEku hiva mo ʻeku lea mei he aʻusia. ʻA hono fakakoloa. ʻO ʻene ʻofa. Sio au ki he lelei ʻo e ʻEiki. Sio au ki he lelei ʻo e ʻEiki. Sio au ki he lelei ʻo e ʻEiki. Ko sio au ki he lelei ʻo e ʻEiki. ʻEku hiva mo ʻeku lea mei he aʻusia. ʻA hono fakakoloa ʻo ʻene ʻofa. Ko ʻeku hiva mo ʻeku lea mei he aʻusia. Hono fakakoloa. Haleluia. ʻO ʻene ʻofa. ʻO fakakoloa. ʻO ʻene ʻofa. Praise the Lord, fakafetaʻi. Happy Mother's Day. Praise God. Amen. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e lava ʻemau talaloto fika ua. Tau toe ʻohake pasipasi ki he ʻEiki, fakamālō ki he ʻOtua. Ko e tau hoko atu eni ki he, ko au toe hiki ake ho nima, kapau ʻoku mou loto ke toe fanongo ki ha foʻi ʻaitemi fakaʻofoʻofa. Kapau ʻe tokolahi hiki ake nima he toko nima, te mau hiva atu leva. Sai, ko e tokolahi ʻaupito. Ko ia ko e faingamālie ko eni, kole atu ki he fanga faʻē ʻo Petelihema, mou lava mai pē ki muʻa he ke ʻoua toe siʻi toe, ʻo toe kaka mai ki muʻa. Tuku kehe kapau mou fie kaka mai pē ki muʻa. Sai pē tau tuʻu pē ʻi lalo he, kole atu ki he fanga faʻē kotoa pē ʻo Petelihema, ko ʻetau ʻaitemi eni, tau hiva, ke mou meʻa mai ki muʻa. Ko e vave ange, ko e vave ange ʻetau polokalama. Fakafetaʻi. faingamālie lelei ko eni, tau haʻu eni ke fakaʻosi ʻemau polokalama, ke fakaafeʻi eni ko e mau loto pē eni kōmiti, pehē foki ki he toenga fanga faʻē ʻo e taʻu ʻo Petelihema, faingamālie ko eni, ko e tuku e taimi ko eni ki he faʻē ko eni hoko atu mo e vahevahe ʻetau folofola he efiafi ni, ko Sister Hola Naufahu. Kole atu ke tau tali lelei mai, tau pasipasi ʻo hake ki he ʻEiki e fakafetaʻi, tau tali lelei mai e faʻē ko eni he efiafi ni. ʻĒmeni. Ko hoʻo ngaahi ngāue ne kotofa pē talasi ono mafasi ʻo lakanga faʻa laua. Sio mamahi ka moʻui ai. Tānaki ai koula mo e siliva. Tānaki mo e ngaahi makamau ʻo loa. Tānaki mo e ngaahi makamau ʻuhinga ka ko e taʻe ʻoku mahuʻinga taha pē. ʻE ʻOtua ʻoku ʻaki mai siʻi ngaahi faʻē ke na maʻu ʻa e moʻui mo e fiemālie. Pea ka ʻosi mo tutuku ʻa e nofo ko eni, tau fiefia fakataha ʻi he langi. Fakafetaʻi. Talamai he Saame, naʻa ku fiefia ʻi heʻenau pehē mai kiate au, ke tau ō ki he fale ʻo Sihova. Koeʻuhi ko e fale ʻo Sihova, ko hoku ʻOtua, te u kumi ke ke lelei ai. Talamai ʻe siʻi ngaahi faʻē, ʻaho mahuʻinga ko eni. Talamai ke tau fiefia tau ō pē ki he fale ʻo Sihova. ʻA ia ko e fale ʻo hotau ʻOtua, tau kumi ke ke lelei ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi fakamālō ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku mau ʻi heni ʻOtua, ke ʻatu e hū mo e fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō ko e hā kuo ʻomai faingamālie kiate kimautolu ʻi he fononga ʻemau moʻui mei he ngaahi ʻaho ki he ʻaho. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ko e hā, ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻemau ngaahi tōnounou ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku ke alanima mai pē ʻOtua. Tokoniʻi fakaai ai pē ʻa ʻemau ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻi he taimi kotoa pē. Mau kole ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua, tāpuakiʻi ho kaunanga. ʻAmanaki ke ʻomai folofola ʻo e ʻaho ni. Fakalea pē founga ʻa e ʻAfiona. Fakatatau ho finangalo. ʻOtua, ko e lotua ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻa e siʻi ngaahi faʻē hono kotoa pē. Tāpuekina ʻenau moʻui, taulōfuʻu ʻi he ngaahi ʻamanaki lelei pē ki he kahaʻu ʻOtua. Ko ʻemau lotua ʻOtua, te ke ʻai fili mei heʻenau moʻui ka lava ke ʻatā honau hala mo e taumuʻa ki he ʻAfiona pē taha. ʻOtua, ko ʻemau lotu ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, fai tāpuekina, tāpuaki pē ʻa ʻemau faifekau, Mōsese Siale, kae pehē ki hono hoa ʻAna Siale, ki he ngaahi kavenga mamafa ʻoku ne fua, ko ia ko e kāingalotu ʻe ʻOtua. Tāpuekina pē mo hono fāmili hono kotoa pē ʻOtua. ʻOtua, ʻoku mau lotu kae pehē ki he tokoni faifekau, Siʻimoia Fanga, pehē ki he hoa Liona. ʻOtua, ʻoku mau kole, ʻOtua, tuku pē ke mālohi pē hona sino he nofo ki he ʻAfiona. Hā e ngaahi fakakaukau ki muʻa mo e ngaahi meʻa, ʻOtua, ʻoku mau ʻamanaki ai. ʻOku mau ʻamanaki lelei pē ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi hono fāmili, ʻOtua, taulōfuʻu, ʻenau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Pehē, ʻOtua, ki hono fāmili hono kotoa pē. ʻOtua, ko e lotu mo e hū ʻoku mau hake, ʻOtua. Siʻi tāpuekina siʻi ngaahi faʻē kotoa pē fakafoʻituitui ʻi heʻenau ngaahi fiemaʻu, ʻOtua, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole. Kau ai pē ʻiate kinautolu, ʻOtua. ʻOtua, ʻoku mau kole, ʻOtua, siʻi ngaahi tamai, mau kole kiate koe ʻi hoʻo tokoni. Tāpuekina pē ʻenau siʻi ngaahi tokoni kuo fai ʻi he nofo fakafāmili, ʻOtua. Kae ʻikai ke ngalo ai, ʻOtua, kae pehē ki he siʻi kau maʻu lakanga kotoa pē ʻa e Siasi ʻo Petelihema, ʻOtua. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Kae pehē, ʻOtua, ki heʻetau fānau, mo kinautolu kotoa pē kau ʻaʻahi ʻoku nau ʻi heni ʻi he malumalu ʻo Saione, ʻOtua. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu. ʻOtua, ʻikai ke ngalo ai ʻa kinautolu ʻikai ke nau lava mai. Ala nima atu, ʻOtua, tāpuakiʻi ʻa kinautolu. ʻI he taimi lelei te mau fakatahataha ai ʻi he taimi faingamālie, ʻOtua. ʻOtua, ko e lotu mo e hū mau hake ʻi he lelei mo e tāpuaki pē ʻAfiona, ke fakalāngilangi pē ʻAfiona, ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻosi, ʻikai ke toe lōloa he toe fai ʻa e fakatapu. Kuo ʻosi ʻomai ia heʻetau faʻē fakalaumālie ki he efiafi ko eni. Pea te u ʻikai te u fuʻu lōloa, ʻoku toe lahi e polokalama ke toe. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻosi pē ko eni, talitali lelei mai homou ngaahi fāmili. ʻO mou meʻa lelei kotoa pē he efiafi ko eni. Pea ko ia ʻikai te u toe fakanounou. Pea naʻe ʻosi lava pē mo e talitali, he ʻeku lotu pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ai. Ko e kaveinga ʻoku ʻomai ke fai ai e vahevahe ʻo e efiafi ko eni. ʻA ia ko e faʻē fita. Te u fakaongo atu. Ko e faʻē fita. Veesi malanga, meʻa fakatātā, vahe 3 veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko hai ʻoku faʻa maʻu ʻa e fefine fai lelei? He ʻoku maʻongoʻonga hake ia ʻi he ngaahi maka koloa. Ko e veesi folofola malanga ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku toʻo mai ia mei he taha ʻo e ngaahi lea ko eni ʻa e tuʻi ko Lemueli. ʻA ia, ko e talatalaifale lelei naʻe akonekina ʻaki heʻene faʻē, heʻene faʻē. Pea ʻoku ʻikai ke puli pe unga ʻa e tōʻonga ia ʻa e faʻē ʻi he feohi ʻo e fāmili, ʻi he fungavaka ʻo e siasi, ʻi he nofo ʻa e kolo, pea pehē ki he tauhi fatongia ʻi he fonua. Ko e ngafa mo e ngeia ʻa e faʻē ʻoku fuʻu mahuʻinga fau. Pea ʻoku maʻongoʻonga hake ia ʻi he ngaahi maka koloa. Hangē ko e fakamoʻoni ʻa e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku fufunga ʻa monū ia ʻi heʻetau toe kau ʻi he lau, ʻi hono fakamanatua ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻē. Pea ʻoku lau ko e tāpuaki ke vahevahe ha ngaahi koloa mei he folofola, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi nāunau ʻo e faʻē fita. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻunga ki ai ʻa ʻetau tokanga ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻomai ai ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻe tolu ke fai mei ai ʻa ʻeku vahevahe ʻi he efiafi ni. ʻUluaki, ko e faʻē lototoʻa, pea ko hono ua, ko e faʻē lelei, pea ko hono tolu, ko e faʻē lotu. Tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 2, veesi 1 ki he veesi 3. Pea mo Nōmipa vahe 20 veesi 59. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻa e faʻē ko eni ko Siokapeti. ʻA ia ko e faʻē ʻa Mōsese, ke fai atu mei ai ha kiʻi vahevahe fekauʻaki mo e faʻē lototoʻa. ʻOku talamai ʻi he taimi ko eni, ʻi he tuʻi ko eni ʻo ʻIsipite ʻi he taimi ko ia, naʻe nofo pē ia ʻo tailiili ki he tupulaki mo e tokolahi ʻa e kakai ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Ko ia ai, naʻa ne fai leva ha faʻahinga meʻa ke lava ke tuʻusi, ke lava ke fakatokosiʻi ai ʻa e tokolahi ʻa e kakai ʻIsileli. Pea ne fakakaukau leva ke ʻave fekau mo talaki mo tuʻutuʻuni ki he kau maʻuli kotoa pē, ko e pēpē tangata kotoa pē, pea tāmateʻi. Pea ʻi he taimi ko eni, ko e kau kaunanga ko eni, naʻa nau tui ʻOtua nautolu. Naʻa nau manavahē ki he ʻOtua. Talamai, naʻe ʻikai ke nau fai ʻe nautolu e tuʻutuʻuni ko eni. Pea ko e mālohi ʻo hono fakaʻauha ʻo e kakai ʻIsileli, ko e toe ʻāsili ange ia ʻa e tupu ia ʻa ʻIsileli. Ko ia naʻe ʻikai ke ʻunua ʻa e tuʻi ia ko eni, naʻa ne toe fai pē meʻa tatau. Naʻa ne toe tuʻutuʻuni, ko ha pēpē pē ʻe toe fanauʻi mai, pea ʻave ʻo lī ki he vaitafe. ʻI he taimi ko eni, kuo fanauʻi mai ʻa Mōsese. Pea sio ʻa ʻene faʻē pe ko Sokapeti ki he laulōtaha mo e matamatalelei mo e hoihoifua ʻene tama. Ko ia, naʻa ne fakakaukau pē ke ne hanga pē ʻo tauhi fakafufū fakapulipuli pē ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ko ia naʻa ne tauhi. ʻO aʻu ki ha taimi ia, haʻu ʻa māhina tolu, ʻikai ke ne kei lava hano tauhi. He ko ia ko e fili. Pea ko e meʻa pē naʻa ne fai, naʻa ne faʻu leva ha kiʻi kato ke hiki ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ko ia naʻa ne hanga leva ʻo hifo ʻene tama faʻu ki he kato. Pea ne hanga leva ʻo fakatētē atu ia ʻi he vaitafe ko eni. Pea ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻa e tētē atu e kato ko eni. Talamai naʻe ʻikai ke taumuʻa valea ia ʻa e tēkina ʻene tama. Talamai he naʻe ʻilo ia ʻe he ʻofefine ʻo e tuʻi. Pea ko e talanoa, ʻi hono fakaʻosinga talanoa, naʻe ʻave ʻa Mōsese ʻo ʻoha ʻo tauhi e palasi, ʻo e palasi ʻo Felo. Pea talamai leva naʻe poloʻi pē ia ʻe he ʻOtua ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ki ha taimi mo ha kuonga ke ne ʻalu ʻo tukuange mai, fakahaofi mai ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula ko eni ʻi ʻIsipite. Pea tau sio ai, ko e fakafōtunga ha faʻē lototoʻa pea loto lahi. Neongo ʻa e ngaahi anga kakaha ʻa e fakaehaua naʻe fakahoko, talamai naʻe mālohi ange pē ʻa e ʻofa ia ʻa Siokapeti ʻi heʻene tama. Naʻa ne fai ʻaki hono ivi, ʻa ʻene lelei taha, pea mo hono tūkuingata kotoa pē ke fakahaofi ʻa ʻene tama. Naʻe aʻu ki ha taimi naʻe ʻikai ke ne lavelave ʻiloa ke hoko ko e tāpuaki ʻi he nima ʻaki ʻe Sihova ʻa Mōsese ʻi hono fakakakato ʻa hono finangalo. Tau mai leva ki he poini hono ua, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, ko e faʻē lelei. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa 1 Samiuela vahe 1, veesi 1 ki he veesi 20. ʻA ia ʻoku ʻomai e kaunanga ko eni ko ʻAna ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe fekauʻaki mo e faʻē lelei. Talamai he taimi ko eni, naʻe ʻi ai ha tangata, ha tamaioʻeiki, ko hono hingoa ko ʻElikena. Pea ʻi ai ʻa hono ongo ʻunoho naʻe toko ua. Ko e ʻunoho ʻe toko taha, ʻe toko taha ko hono hingoa ko Penina. Pea ko e ʻunoho leva ʻe taha ko ʻAna. Pea naʻe tala mai ʻa e nofo atu ko eni. Naʻe nofo pē ʻa Penina ia, ʻikai ke nofo noa ʻi he taimi ko eni. Naʻa ne nofo pē ʻo fai hono manuki, fakalumolumaʻi, fakataukaeʻi ʻa e kaunanga ko eni. Ko e meʻa pē naʻe maʻu ʻe he kaunanga ko eni, naʻa ne maʻu e moʻui mamahi ʻaupito. Ko e meʻa pē naʻa ne fai, neongo ʻene mamafa tukituki ʻa ʻene mamahi, ka naʻe ʻikai ke ʻalu ia ʻo ui tokoni ki he kaungāʻapi, pe ui tokoni ki hono kaungā fefine. Naʻe fakakaukau pē ʻa ʻAna, ko fē feituʻu ʻe lele ki ai, lele pē ki falelotu. He koeʻuhi, he ko e feituʻu totonu pē, pea mo e tokotaha totonu ke ʻalu ki ai, ʻave ki ai ʻene mafasia mo ʻene fiemaʻu kotoa pē. He ko e ʻOtua pē te ne kei lava pē ʻo fai ʻa ʻene kole. Ko ia naʻe fai ʻe ʻAna ʻene kole ʻaki ʻa hono loto kotoa pē. Naʻe ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e vanavana iiki mo e hikuhiku leʻo ʻa e tangi ʻa e kaunanga ko eni. Ko ia, naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa ʻAna, ʻo ʻoange ʻa e foha ʻa ia ko Samiuela. Pea ko e manatuʻi, ko e fuofua manava pē eni ʻo ʻAna. Ko ia naʻe ʻalu leva ʻa ʻAna, naʻe ʻi ai ʻene tukupā, pea naʻe ʻi ai ʻene fuakava naʻe fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻa ne ʻave leva ʻene tama, ʻave ʻo foaki ki he ʻOtua ke fai hono finangalo. Pea tau sio leva, ko e anga fai ʻa e faʻē lelei, naʻe ʻikai ke ne fetongiʻaki ha kovi ʻa e kovi kuo fai kiate ia. ʻI he Fakatātā vahe 20 veesi 22, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua naʻa ke pehē, te u totongi ʻe au ʻa e kovi, ka ke tatali pē kia Sihova, he te ne fakamaau koe. 1 Pita vahe 3 veesi 9. ʻOku ʻikai ke totongiʻaki ʻa e kovi ʻa e kovi, pe ko e lea kovi ʻaki ʻa e lea kovi, ka ke ʻave ʻa e tāpuaki, he ʻoku mou ʻilo kuo ui ʻa kimoutolu ki ai, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e tāpuaki. Ko e anga fai ʻa ʻAna, ko e anga fai ʻa e faʻē ʻapasia ʻOtua. He naʻe falala ia kia Sihova, ko ia hono tokoni, pea te ne malava ke fakafiemālieʻi ʻa ʻene mamahi. Fakamoʻoni ki ai ʻa e faʻu Saame, Saame 121 veesi 2, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku haʻu ʻa hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. Tau aʻu mai leva ki hono poini hono tolu, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e faʻē lotu. 2 Tīmote vahe 1 veesi 1 ki he veesi 5. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻa ʻIunisi, ko e faʻē ia ʻa Tīmote, ke fakatātā ki ai ʻa e faʻē lotu. ʻA ia ko e faʻē tui, ko e faʻē naʻe tui moʻoni ki he ʻOtua. ʻI he ʻipiseli hono ua ʻa Paula, ko e ʻaposetolo ki hono foha fakalaumālie ko ia ko Tīmote, naʻa ne manatu melie ki he tūkunga tui naʻe fai ʻe Loisi, ka ko e kui eni ia ʻa Tīmote, pea mo ʻene faʻē ko ʻIunisi. Ko e meʻa fakafiefia mo fakalotolahi kia Paula, heʻene vakai ki he founga tui tatau naʻe maʻu ʻe Tīmote. Neongo ʻene kei talavou siʻi, pea neongo naʻe ʻikai ha toe fakaikiiki ia kia ʻIunisi, ʻa e faʻē ko eni ʻa Tīmote. Ka ʻoku tala ʻa e anga fai ʻo ha faʻē mei he tōʻonga ʻa e fānau. Pea ko e tui ʻa Tīmote, ne fakamoʻoni ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ko e fua ia ʻa e tōtaʻu ʻa ʻene faʻē, pea ko ʻene tūʻulutui ʻi he lotu lilo, pea mo ʻene tōkaki ʻa e meʻa lelei maʻa ʻene fānau. Pea ko e monū ia ʻo ha faʻē ʻoku tuki mo nofo ki he folofola ʻa e ʻEiki. ʻE tāʻimālie ʻa hono fāmili he tāpuaki ʻa e ʻOtua, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Hangē ko e lea ʻaki ʻe he ʻaposetolo ki he tāpuaki ʻa e tui ʻa Tīmote, ko e mataʻikoloa. ʻA ia naʻe kūmuni heʻene kui ko Loisi, pea paasi ki heʻene faʻē ko ʻIunisi. Pea lave monū ai ko ia, pea lave monū ai foki ʻa Tīmote. Ko e ngaahi nāunau ʻo e faʻē, faʻē fita, ʻoku ʻohake ia mei he ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ha toe fakaʻilonga fehuʻi ki he ʻofa ia ʻa e faʻē. Ko e ʻīmisi moʻoni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAisea vahe 66 veesi 13, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻO hangē ko hono fakafiemālie ʻe he faʻē ʻa ʻene tama, ʻe pehē ʻa ʻeku fakafiemālie kiate koe. Pea ʻoku tau fakamoʻoni ʻaki pē ki ai ʻa e ʻofa fakafaʻē. Ko e mataʻikoloa fungani ʻi he nofo māmani. ʻA ia ʻoku ʻomai e poini ʻe tolu fekauʻaki mo e ngaahi fakamoʻoni ʻa e ʻofa fakafaʻē. ʻUluaki, ʻoku kātaki ʻa e faʻē ʻi faingataʻa ʻene langanga ha lelei maʻa hono fāmili. Pea ko hono ua, ʻoku ʻukuma ʻa e faʻē ʻi he mamahi ʻi heʻene feinga ha monū maʻa e fua ʻa hono manava. Pea ko hono tolu, ʻoku feilaulau ʻe he faʻē siʻene fiemaʻu fakafoʻituitui, ko e siofaki ha tāpuaki maʻa e fakalūkufua. ʻIo, ʻoku ʻi he moʻui ʻa e faʻē la, ʻa e faʻē fita, ʻa e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ʻofa, ʻa fiefia, ʻa melino, ʻa faʻa kātaki, ʻa angavaivai, ʻa angatonu, ʻa angalelei, ʻa angamalū. ʻIo, ko e fakafōtunga ʻoku totonu ke tau faʻifaʻitaki ki ai, pea ke tau fakahoungaʻi mo fakamālōʻia ai, ʻikai tuʻo taha pē he taʻu, ka ʻi he ʻaho kotoa pē. Lea ki ai ʻa e tuʻi ko eni ko Lemiueli, ʻi he Fakatātā vahe 31, veesi 28 mo e veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku tuʻu hake ʻa ʻene fānau, ʻo nau ui ia ko e monūʻia. Pea ko husepāniti foki ʻoku ne fakaongoongolelei ia. Veesi 31, ʻi he Fakatātā vahe 31, veesi 31, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Foaki kiate ia mei he fua ʻa hono nima, pea tuku ke fakaongoongolelei ia ʻi he ngaahi matapā ʻe he ngaahi ngāue ʻa hono nima. ʻIo, ko e faʻē, ko e meʻaʻofa fungani mei he ʻOtua maʻatautolu. ʻOku maʻongoʻonga hake ʻa e mahuʻinga ʻa e faʻē ʻi he ngaahi makakula koloa, siʻi ngaahi faʻē fita. Ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaho ni, ko e talamonū ia ʻo e ʻaho ni, siʻi ngaahi faʻē, ke kei tafe touliki ai pē ʻa e ʻaloʻofa, ʻa e kelesi, pea mo e lelei ʻa e Tamai Hēvani kiate kimoutolu kotoa pē. Pea ne fakaivia, fai tokonia ai pē kimoutolu he fatongia mahuʻinga kuo ne fakakoloaʻaki kimoutolu he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻomou moʻui. ʻI he Fakatātā vahe 31, veesi 10. ʻIo, ko hai ʻoku ne fakamaʻu ʻa e fefine lelei? He ʻoku maʻongoʻonga hake ia ʻi he ngaahi maka koloa. Kaveinga, ko e faʻē fita. ʻE ngaahi faʻē, ʻoku ou fiefia ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē fita. Ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē lototoʻa. Ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē lelei. Ke tau hoko ko ha ngaahi faʻē lotu. Ko e hā? Ke tau hoko pē ʻa kitautolu ko ha ngaahi faʻē mahuʻinga ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻA e lelei mo ʻene tāpuaki kotoa pē. Fakakoloa kimoutolu mei he ʻaho ni, ʻapongipongi ʻo fai atu. ʻOku te fai atu ʻetau lotu fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ke ʻafio mai ʻOtua ki he vahevahe kuo fai. Fakamālohi e kau fefine ʻoku nau fanongo. ʻA e lelei lahi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻenau ngaahi moʻui, ke nau hoko ko ha ngaahi faʻē fita, ke fai fakatatau ki ho ngaahi fatongia. ʻOku mau fakamālō ai kiate koe ʻOtua. Fai kiate kinautolu ha nima mālohi, taimi kotoa pē ʻOtua, ke fai ʻaki ʻenau ngāue ke fakalelei, ke ʻohake ʻaki, fakalāngilangi pē ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia ʻOtua, he efiafi ko eni, kuo lava e ngaahi fatongia, pea mau kole kiate koe. Pea tāpuekina kotoa pē ʻa e toenga hoʻo kāingalotu ʻi he taimi kotoa pē, ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ko e hā e ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua ke kau ai. ʻOmai melino kiate kimautolu, ke mau fononga mo ia he toenga ʻemau fononga ngaahi ʻaho ko eni ʻOtua. Ko ʻemau lotu ʻOtua, mau kole pē ki he ʻAfiona ʻOtua. ʻAmanaki ke mau ʻosi ʻOtua ʻemau polokalama ʻo e ʻaho ko eni ʻOtua. Fakaaʻu atu kimautolu, pea fakafoki pē ʻOtua ki he ngaahi feituʻu naʻa mau ʻi ai. Mau ʻoange e kole ni kotoa pē, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sai, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lava ia ʻetau polokalama, ʻetau folofola he efiafi ni, ʻoku ou tui pē naʻe hoko e tāpuaki kiate kitautolu kātoa pē, ʻo aʻu pē ki heʻetau fānau mo e mātuʻa. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou tuku atu leva e faingamālie ko eni ke fakaʻosi ʻemau kiʻi polokalama, heʻemau taki ʻemau WM, ko Sister Sāloni Vakaʻahi, tau pasipasi mai, ʻo talitali mai. Fakafetaʻi. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻOku lelei lahi ʻa Sihova. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e koloa folofola naʻe tuku mai Sister Hola mo kitautolu, kakai fefine ʻo Pētelihema. Pea ko hotau akonaki ia naʻe ʻomai, ka ʻoku ou fie toʻo mai ʻa e kiʻi veesi he vahe 31 pē, veesi 30. Ka ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongoleleiʻi ia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ou tānaki mai ko e faʻē fita ke ke manavahē ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ke manavahē ki ho mali. Manavahē ʻOtua. Pea te ke ʻilo ai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke fai. Te ke ʻilo ai ʻa e lea ʻoku totonu ke ke lea ʻaki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko hotau akonaki ē, kakai fefine ʻo Pētelihema. Toʻo ia ʻi he 2026. Faʻē Fita, ko e faʻē ʻoku manavahē ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ko hoʻo maʻu ʻa e manavahē, ʻe tonu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA hoʻo anga fakavaivai ki ho mali. Manatu ko tautolu ko e ngaahi tohi. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke lau heʻetau fānau ʻi ʻapi ʻa e tohi. Pehē ki hotau ngaahi husepāniti. Pea lava ke tau toki ʻalu ki tuʻa. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakalotolahi. Siasi kakai fefine ʻo Pētelihema. Ke ke manavahē ʻOtua. Pea ʻe hā, ʻe fakaongoleleiʻi ho hingoa. ʻĒmeni. Ko e manavahē ʻOtua, ko e hingoa ʻe lelei e meʻa kotoa pē. Ko e talanoa kia koe ʻe lelei. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ko e lelei ia. He ko e hā? ʻOku ke manavahē ʻOtua. ʻOku ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke fai. Pea ʻoku pehē ʻa e fakalotolahi, pea mo e ʻofa atu, ʻofa atu faifekau. Pehē ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Pētelihema. Ko tau ikuna, ʻalu e ʻaho ko eni ke ke tau ʻilo ki heʻetau foʻou. Pe te u siʻi mate au. ʻOsi ʻio mai hoku husepāniti ʻo. Ko e meʻa sai foki ta talanoa. ʻOua te tau ilifia ki he mate. Ē? ʻOsi tala mai ʻe hoa ko e mate pē ʻe mali tuʻo ua, tuʻo tolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e pē ke tau kiʻi kata, tau fiefia. ʻOfa ke fai tāpuekina he ʻEiki kimoutolu. ʻĒmeni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mo ʻene lau ʻemau taki, ʻai pē ke tau kiʻi kata ē. ʻIo, he ko e ʻaho foki ia mautolu pea mei hoko e tuʻuapō, ʻoku fiemaʻu ke mau fiefia. Ko ia ai, ko ʻetau hoko atu eni ki heʻetau polokalama ko ē ʻoku look forward ki ai everyone. ʻOku ou ʻilo pē mahalo ko e niʻihi ʻa moutolu naʻa mou ʻosi teu homou ʻumu mo e puka ngaahi tina ki homou ngaahi hoa ʻofaʻanga, mo e ngaahi faʻē. Ko ia ai ko e foʻi taimi ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi vitiō ne teuteu mai he youth, pehē foki ki he kau mātuʻa. Pea ko ia ai kapau naʻe ʻikai ke Happy Mother's Day atu homou fanga hoa ʻofaʻanga, te mou meʻa leva ki ai he efiafi ni. Ko ia ai ʻoku ou kole atu kia Sister Sela, ke play mai ʻetau foʻi vitiō, ʻe tāmateʻi mai e māmā moʻoni, ʻe ʻasi lelei ko ia. Ka mou meʻa mai ki ai pea tau toki hoko atu. Pasipasi mai, haleluia. Tāpuekina koe ʻi he hokosia Sāpate Faʻē, kei hoko ai pē ko e faʻē Fita, ko e ngaahi ʻofa lahi atu kia koe, pea pehē foki ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, ʻamanaki ke mou hokosia homou ngaahi Sāpate Faʻē, fakatauange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Happy Mother's Day, Fiona. May God bless you. Thank you. ʻOfa atu. Happy Mother's Day atu ki heʻeku faʻē kia Hola Naufau, pea pehē foki kia Puaka Amelia Hola, pea pehē foki kia Mele Palele, pea mo e taha kotoa pē ʻi Pētelihema, ʻofa lahi atu. Happy Mother's Day ki he faʻē ʻo ʻema fānau. ʻE te faʻē ki he tangata pē, ʻe faʻē. Talamonū atu ki he Sāpate kakai faʻē kotoa pē, pea pehē kia Moli. Pea ko ia e Sāpate Faʻē 2026. Ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Petelihema. ʻOfa atu. Hi, happy Mother's Day, Mele, and thank you so much for everything, and I love you so much. ʻOfa lahi atu ʻi ko mami. And God bless you. Happy Mother's Day, Mom. I love you. Happy Mother's Day, Mom. On behalf of myself and Tim, I'd like to say thank you for your hard work, your love, and for the joy and laughter you bring to our home. We want to be kind and be a safe place to have you. We love you. Happy Mother's Day. Mother's Day. Love you. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to you, Losa, and my wife, Lama, and to my sister, Brianna. Hope you have a joyful day. Yeah, bless you. Mother's Day, Mom and Losa. I hope you have a wonderful day today. Thank you both for everything that you do for me. And I'm sorry for all the times that I'm late, but I hope you guys enjoy a wonderful day today. And the same to all the other mothers. ʻOfa lahi atu. Happy Mother's Day, Mom. Happy Mother's Day, Nana. Thank you for all you do. Love you and God bless. And happy Mother's Day, Mommy. Good. Happy Mother's Day, Mommy. Happy Mother's Day, Rockmata. Pehē ki he ngaahi faʻē kotoa pē Siosiua ko Petelihema. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. God bless you. Ko e fakafanongo ki siʻo leʻo. Faʻē hoʻo ʻofa ʻaufuatō. Faʻē heʻikai lava koe ke ke ngalo. He toki fakamanatua pē koe ʻi he Sāpate ʻo e ngaahi faʻē. Hoku mafu ko koe maʻu pē, siʻeku faʻē ʻoku ke mahuʻinga taha pē. Monūʻia e kaku faʻē kātaki lahi ʻaʻau. Monūʻia e kaku. ʻĒmeni. Tataʻo atu ha pasipasi fakaʻofoʻofa. ʻĒmeni. Ko ʻetau toki aʻu fakaʻosiʻosi ʻaupito eni ki heʻetau polokalama. Ko e toki last one eni, pea ko ʻetau toki mātuku leva. Ko ia ai ko e efiafi ko eni ko ʻetau hoko atu ki heʻetau fakakahoa mo ʻetau fakameʻaʻofa. Pea ko e kiʻi faingamālie eni ʻoku tuku mai kiate au ʻi he ko mo e kōmiti ke fakahoko e kiʻi neongo, ko e kiʻi meʻa eni ʻoku fakalaulau pisi pē, pea ʻoku ʻikai ke enough ʻemau loto, ko e kōmiti ke fakahaaʻi atu fanga faʻē ʻo Petelihema, ʻa e ʻofa mo e houngaʻia ʻoku mou hanga ʻo fakahoko mai ʻoku fakahoko mai kiate kimautolu. Pea ko ia ai ko e efiafi ni, ʻe tokoni mai pē ʻa youth. Pea te u lau atu pē, ʻe ui atu pē fanga faʻē. Pea hangē ko ʻeku lau ko ē he kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke mau kakato kātoa heni mo e fanga faʻē. ʻOku mou meʻa mai pē he vitiō naʻe toki ʻosi ʻo tā atu, tokolahi e niʻihi ʻoku nau siʻi puke atu, pea ko e mau lotu ia, fanga faʻē ʻoku mou siʻi meʻa mai he ʻaho ni ke kau pē ʻOtua mo moutolu. Pea ʻoku hopefully soon, tau toe join in ʻi Petelihema in the house of the Lord. Amen. Ko ia ʻikai ke fakalōloa, ʻoku ou kole atu kia Sister Sela ke taaʻi mai e fasi. You know, e siasi ko Petelihema, ko e siasi ʻoku māfana. Pea ko e siasi ʻoku longomoʻui, ē? Pea ko ʻemau taki, taki ʻemau women. Ko e fefine ia ʻoku saiʻia ia ʻoku ke fiefia maʻu pē. Pea dance maʻu pē. Pea ko ia ai, pea ʻoku pehē pē mo e fanga faʻē ia ʻo Petelihema. Pea ko ia ai, pea ko e veʻe tonu atu, ē? Ko ia ai ʻoku ou kole atu kia Sister Sela. Taaʻi mai e foʻi fasi ʻoku saiʻia ai koe, ʻe veʻe tonu ai koe ʻa e fanga faʻē ʻo Petelihema. Pea ʻoku ou kole atu ʻo fakaafeʻi atu e ʻū faʻē kotoa pē ʻo Petelihema, mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, mou lava mai, mou tuʻu pē ʻi muʻa heni. ʻIo, ʻoku ou kole atu kia Sela, taaʻi mai e foʻi fasi ko ē ʻa e fanga faʻē ka nau meʻa mai ki muʻa. Fakafetaʻi. ʻIo, ko ia foki. All the mothers, please come forward. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze. Uhambe nami. Zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze. Uhambe nami. Zungangishilana. Ndawo yami ayikho lana. Buso wami awukho lana. Kole atu kamata mai, mou meʻa mai. Neongo fanga faʻē, ʻikai ke ʻi ai ha kahoa he taʻu ni, ʻe haʻu mata pē ke kau lole. Kamata mai Sokoleti. Ayikho lana. Buso wami awukho lana. Vave, vave. Ilondoloze, zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ndawo yami ayikho lana. Manatuʻi Moni mo Sela ʻi ʻolunga. Awukho lana. Ilondoloze. ʻIo, haʻu ko e meʻaʻofa. Ndawo yami ayikho lana. Buso wami awukho lana. Ilondoloze, zuhambe nami. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze, uhambe nami. Zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami. Ilondoloze, uhambe nami. Zungangishilana. Ndawo yami ayikho lana. Buso wami. ʻOku ʻi heni leva mo ʻIla, ʻomai meʻaʻofa ʻIla siʻi, ʻomai ia ko ʻetau kau ʻaʻahi heni, mālō, ko ʻIla. Ko eni muʻa, ko ia. ʻIo. Mo Sela Moni ʻoku ʻi ʻolunga, tuku pē meʻa Sela ʻi ai, ʻio. ʻOku tau ʻi heni foki mo e foha lahi ko eni ʻetau faifekau, neongo ʻikai ke ʻi heni Nesi Malia ʻEma, ke tau siʻi fakafofongaʻi atu pē ʻoku ʻi heni, sai ʻoku maʻu ai pē heni. Ko Sister Emma. ʻIo. Paula, toki fakahoko atu ʻemau ʻofa ki ho hoa. Mālō siʻi ʻikai ke fakangalo moua ʻemau lotu, fakafetaʻi. ʻIo. Pea ko ia ʻoku tau ʻi heni foki mo, neongo ʻikai ke siʻi lava mai ʻetau siʻi faʻē ko eni, ko Sela, ka ʻoku ʻi heni ʻene foha, neongo Leki, I know Leki, this is not enough. Neongo ko e last minute, kuo fakahelaʻi koe ke ke siʻi haʻu ʻo tokoni mai kia mautolu. Ko e kiʻi meʻa pē eni ke fakahoungaʻi koe. Neongo ʻikai ke ʻi heni ho mum, tala atu ʻemau ʻofa. And happy Mother's Day. Ko ia ai, ʻi ha taha. ʻIo, ko Lota leva, toenga leva ʻoku ʻikai ke siʻi heni, ʻoku ʻosi ʻi ai pē hoʻomou meʻaʻofa, mou meʻa mai he laivi. ʻA Lota pehē foki kia Losa, ʻoku ʻikai ke na siʻi heni he efiafi ni. ʻIo, ʻe toki ʻave ia kia Lamu, sai pē ʻoku laivi. Toki ʻoatu hoʻomou meʻaʻofa ia Sister Lamu, ʻe toki fakahoko atu. Tau pasipasi mai, ko e lava ʻetau kiʻi ʻuluaki meʻaʻofa. ʻOku ou kole atu ki he fanga faʻē ke mou meʻa atu ʻa homou nofoʻanga. Fakafetaʻi. Sai, ko e faingamālie ko eni ʻoku ou, ko e fakaʻosi leva eni. ʻOku, from the bottom of my heart, and also from the committee, neongo ko e ʻikai ke, like I said, ʻoku ʻikai ke enough, ka ko ʻema loto ia mo e taki he ʻaho he taʻu ni, ke fakafiefiaʻi ko e houngaʻia pē eni fanga faʻē, neongo ʻoku ʻikai ke lahi ʻa e kiʻi sila ʻoku toʻotoʻo mai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi toko ono heni ʻoku ma loto pē ke toka, ke fakahoungaʻi ʻa e hoʻomou ʻofa kotoa pē ʻoku mou siʻi fai fakahoko heʻetau ngāue ʻi Petelihema. ʻOku ou kole atu heni ki heʻetau faifekau ke lava mai ki muʻa ʻo siʻi foaki ʻetau meʻaʻofa ko eni. Pea ko e ʻuluaki meʻaʻofa ko ia, kole atu ki he sekelitali, ko ʻemau sekelitali, Sister Betty, ke meʻa mai ki muʻa. Pea ko e fuofua meʻaʻofa ko eni ʻoku mau loto ke foaki ia ki heʻetau faʻē fakalaumālie, ʻe Sister ʻAna. ʻAna Fehoko Siale. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lahi ʻAna, ko e kiʻi sokoleti pē ena, mo e kiʻi sila ke ke toki kumi ʻaki ho ʻaisikilimi Lion he ʻosi e lotu. Fakafetaʻi. Mo e meʻaʻofa, haʻu mo e meʻaʻofa ʻAna, kātaki. Tuʻu ai ʻAna. I know sometime ʻoku tau faʻa kai he ʻosi e lotu, ʻoku ʻikai ke siʻi aʻu ʻema ivi mo e taki, ko e kiʻi kapa pulu pē ena ʻAna, mo e foʻi kapa inu mo e kapa mā ke ke toki ʻalu ai ʻaki ho kelevi kapa pulu. Fakafetaʻi. ʻIo. Tau hoko atu ko ia, tuʻu ai pē ʻetau faʻē fakalaumālie ai, he efiafi ni ʻoku mau fiemaʻu, mau loto ke tokaʻi mo ʻetau tokotaha naʻa ne tuʻutuʻuni ʻetau folofola he efiafi ni. Ko faʻē ko eni ko Hola Naufahu. Mālō mama, ho siʻi ʻofa mo hoʻo folofola naʻa ke hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu he efiafi ni. Meʻa mai mo e, ʻio mālō. ʻIo, hoko ki ai ʻoku ou fakaafeʻi atu eni ʻa e hoa tokoni faifekau, kia Sister Liona Vai, ka ke siʻi aʻu e ivi, Liona, houngaʻia pē siʻi kei moʻui mai mo mautolu, tau fiefia he taʻu ni. Fakamālō atu, ʻio. ʻIo, ko e faingamālie leva ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu eni ko e hoko atu ko e siʻi ʻofa pē eni ki he tau taki ʻetau WMA, mālō siʻi fai ʻetau ngāue mo e tataki, tāpuaki kotoa pē ʻoku ke siʻi hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu ke mau ako ai. Fakamālō atu kia koe Sister Sāloni Vakaahi. ʻOfa pē ke ke siʻi toki kumi atu pē hato foʻi ʻaisikilimi he ʻosi. Fakafetaʻi. ʻIo, ko e fakaʻosi, ko e ongo vāsi koula ia ʻo Petelihema. Ko ʻetau uitou. Ko ia ʻe Mele Pālelei, maʻu ha ʻofa lahi atu mei he kōmiti. Mālō hoʻo ʻofa mo mālō hoʻo faʻa hiva mālie he Sāpate kotoa pē. Ke ʻofa ke ke maʻu ha Sāpate faʻē lelei mo fiefia. Pea ko e uitou fakaʻosi, ko e toki uitou, ko Sister Losa Vai. Pea ʻoku ou kole atu pē kia Lamu, ke toki ʻalu atu ʻa Lamu fakahoko atu. Fakahoko atu pē ʻe aʻu pe ʻikai, ko lo pē ʻoku ʻi heni ʻa Lamu ke fakafofongaʻi atu. ʻIo. Ko ia ai. Ko ʻetau fakaʻosi leva, TNR leva ia ʻo ʻetau Sāpate Faʻē. Kole atu ke tau pasipasi kotoa pē. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui naʻe ʻosi fai ʻetau lotu. Tau mou meʻa atu ā, pea tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki, and see you next week. God bless.